Si hay una marca que lo está petando en teclados mecánicos es Keychron. Así que me pillé este K10 Pro para probar y no defrauda en absoluto. Yo elegí la versión con keycaps ABS, pero por el mismo precio hay otra que lleva teclas PVT, y que seguramente sea incluso mejor, porque al final las keycaps influyen directamente en el sonido del teclado, y el PVT suele ser más satisfactorio. Aún así, el sonido está bastante bien, ya que los switches Brown son táctiles pero no son muy ruidosos, lo que para mí es la combinación perfecta. Aunque total, el teclado es hot swappable, así que si no te convencen los puedes cambiar fácilmente. Tiene un tamaño del 100%, layout en español, es inalámbrico, vamos, que para mí tiene todo lo necesario. Si te interesa, tienes la review completa en mi canal de YouTube, donde te cuento mi experiencia completa durante los últimos 3 meses. Y si quieres comprarlo, te dejo el enlace en los comentarios.